Lang arong pen Alo Rongphar arong along tovar kapatang pipedet ajok rat ning do kachepi. Amlong Hanging Bridge along Rongchingdon ariso nimso atum pen kapangthirdam. Ningkan isi plengdet aphi ta Saphapani PHE kaselam thukroi asai tang un-elang. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Aphong aphong rat choningri damdet aphi ta MAC Dorsing Ronghang kapanongkuk ajok Phuloni constituency Lang arong pen Alo Rongphar arong arat atum sai jokje methang jongjong atangka chirung chereksi tovar kacheselam. Kedamtang election aphrang KAAC CEM Tuliram Ronghang pen MAC Dorsing Ronghang atum chelangsi Lang arong pen Alo Rongphar arong along humri damsi kemesen atovar nangpiponpo pusi long-isom tekanglo. Setame election jutdet aphi pini arni anta labangso atovar keklem piperek ajok Alo Rongphar arat atum kacheleng anatthu penang an akesung chetong nanglo. Bangso ajok pini abangke rong isi arat thurpaksi edondon along tangka 1000 2000 chirungsi tovar cheselam ponlo. Alanglitum kachirung kachorek atangka pensi JCB lapen tractor heihui chopha pensi tovar cheselam ponlo. Alanglitum sai keklem bom apor ahut pherangke athengno ningduk alamthe kachepaklang atengke, nelitum rong arat atum sorkar lapen contractor atum aphan abatai batailo kachoningri dam. Setame arlong aduk nangkethok pen nangpangton pikoklo. Laso ajoine si sai jokje nelitum rong isi tangka chirung chorek pensi sai cheklem nangkoklo. Dak la non sorkar aphan ta choningrire kalilo, batai batailo, contractor mo pen thanlo, contractor ta dak nelitum arong asor matlo. Kosonsi la rabis nangthok, ingtonkoklo ne. Lapen so batai batai tame nelitum arat atum choningrilo je kam chepatang non. Nangchelang ke nangchelang le batai si la foundation le kekuri ahut ke a CEM EM si vang toilo so tovar. Anji atum si kevang, tovarlo nangchelanglo. La office ta non aphi tovar heno pu office tame alanglitum ala so bang kematha bang pangve krang asonsi dokoklo, si son mandetlo, si non nelitum rong sitame thurpak klem nangkok. Bangso atovar kaselamji aphan long-e kesom ahut ke a CEM, EM atum anta vangtoilo. Bonta non abangke bangso atovar kaselam kapatangji kalisi ardi anta nangpipedetlo pusi alanglitum ningduk chipiringti. Non la an em ke ne kisuman ke paper mukha ta theklongpo, chunda pibomlo laso alongle along aphan ke. Ta lason ja nangthanthe vang ta vangve pilo, mel ko vangvelo. Dei la bang. Lasi nelitum ta gaonbura hoi ahin pen neli em ke ne rong me nai pulo. Laso alam si neli netum la rong don mekar kumai kumai si edon don 2000, 3000, 5000, 6000 keduk la ta do mati. Laso an pangripet pila asa sum chot pulote. Laso alam si pangdak si chekroi si netum, laso akam bi klem-ik. Sorkar aphan ke aphan ta ke nelo netum ke laso nangkelang thekthe ajoine pen ining duk ulo. Laso ajoine si rong si don ra mekar don suri anta lasi laso apot ke klem nanglo. Replang ni replang nangpo jalo. Phuloni pen Dirjuna Rongpi lapen Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Sorkar pen kipi ason kalan adun lapen alon kipidun akenangsot pu mathasi Amlong along kekim kerangpon hanging bridge along Rongchingdon ariso nimso atum kapangthir asai kedeng pen ning arong kachipidam. Jaguis Ronghang lapen kongchunbang Waisong Rongphar atum patirpiponsi Jenson Ronghang, Bidya Sing Ingti pen danglok kadokave bang 75 atum chelangsi Amlong hanging bridge adi sore chipidunsi mesen pen kapangthir asai. Pini adap porphai 11 apor Khatkhati Jirsong Aklam along Multipurpose Cooperative Society asai hem kangpu. Mei chengche aphrang karlitang atum aphan chikimo padoponsi SGB Halaso ahut Khatkhati along kedo Rongphli arat atum chingrum pen chedon sar pen longle chiri 190 alongle abangke society atum aphansi pipajirlo. Bangso aphi angbong malom kopine katora kedokok pen ajok society abang pathilot asonlo. Sita non puthot ove kimi atum matha ponthusi kepareng ponthuji aphan saidengsi pini labangso asai hem ingpu ponlonglo pusi ningje. An Karbi Anglong arat aphan chot kali. All laso pirthe along Karbi arong do-an ta amethang methang a-history kachi-ot repji aphansi neli choningri athe Kamrup, Morigaon, Sonitpur, Kamrup Metro along kedo Karbi atum tame history identity ilitum history jongsi ridamlo pulote Karbi atum Mikir atumsi do paphrang. Office ta pini arni ke keche aso atumsi alongle phelang tribal belt mokha anta halapu Khanapara along pen ke lapu la Khetri along. Labangso society arum pen Medical Sub Center aphan longle chiri 6, APDCL atum aphan longle chiri 10, ICDS aphan chiri 2, Shivo Mandir aphan chiri 1 pajir ponlo. Lapen anparta Rongker adim Church Lokhimon adovan haihui aphan ta longle pek ponlo pusi society ahem kangpu ahut pherangke athengno ningje pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 22 Sarupathar constituency kaparlo Saphapani PHE asai hem along ke-ongdung ason among kahingno-er ajok kedamtang 2019 aningkan Vosik achiklosi bangso PHE along kahingno ason kedo-an kaselam thupruiji aphan KAAC pen hukum alo pipajir ponlo. Bonta labangso Saphapani PHE asai hem along kaselam pruiji aphan hukum alo pidet pen ningkan isi plengdet aphi ta nonpu anta kaselam kepatang terek ajok rat atum akasiksak nangdokoklo. Lapen anparta Saphapani lapen Japrajan malom ta lang alangpong kipi ponji aphan tovar ari longle kihut pon-er ajok halabangso arat atum tovar kedam kevang katora nangdokoklo pusi rat pen than pachini ponthu. Lasi Saphapani PHE along puthot kaselam ponthuji aphan sai kedeng pon along madu a-contractor pen le selam pon setame kepatang ponji aphansi pachini ponlo. Lapen bangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum pen ardi pidunra prapjin pen patang pon asonte mesenji puta rat pen ningje pon. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Korkanthi BJP Mondol Committee atum song kepangtang ponji aphan pura Kangthilangso pen Tekelangjun polling station RVRA aro booth committee keseng pon. Korkanthi MAC constituency kaparlo Chakra Bey arong along kedo Klirdap LP School along Korkanthi BJP Mondol Committee atum jakong kachepherangji aphan pura polling station local committee arpu keseng amei padopon. Tekelangjun polling station RA aro ameiphu Ranjit Teron kachepahemphu amei along alohi aman pen Korkanthi MAC mate KAAC EM Raju Tisso, BJP Mondol ameiphu Doloi Ingti, Gram Kendra Langcharibang Prodip Rongpi, Mondol kongchunbang Chandra Ingti atum pen danglok penang an BJP asongja atum chetongdun. BJP Rachari asong ansose kapangtang ponji aphan penang an chethan chimun ponsi kedotang a-committee larpruisi puthot akimi a-committee seng ponthulo. Bangso ahut BJP Rachari asong ahin pen kedeng pon Jan Sankalp mate rat along BJP asorkar keklem pontang keklem ponji alam aphuthak rat atum along chingki chethan dam nangji aphan chethan chimun pon rinti. Kevangji MLA kilik ahut BJP Rachari asong atumsi puthot Assam along Rachari ajakong chevangthuvekji pusi EM Raju Tisso ahin pen rat aphan ning pathe pon. Station abangke klem ni, mane ekdam masi election pahai ni apotsi public alongsi ajakong kedo, rat alongsi ajakong kedo, pu alam neli chini apotsi. Mane dam nangji, jui dam nangji, chingki chethan dam nangji. Ene sitame pu jui dam nang bolang, mane thang alam. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.